Ӕппӕтуӕрӕсеон змӕлд Иры Стыр Ныхасы уӕнгтӕ снысан кодтой орден Адӕмы хорзӕх. Аккагӕй кӕндзысты йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ ӕгӕрон лӕггад чи кӕны ӕмӕ республикӕйы ном дардмӕ чи хъусын кӕны, ахӕм адӕмы. Цы фӕтк ныффидар кодтой, уымӕ гӕсгӕ Адӕмы хорзӕхы орден уыдзӕн ӕппӕты кадджындӕр майдан ӕхсӕнады хсӕн. Орден цы хуызӕн уыдзӕн, уый ныртӕккӕ нӕ интерактивон къулыл дӕр уынут. Конд уыдзӕн ӕвзистӕй, фарасткъахыг стъалыйы хуызӕн. Йӕ астӕу сныв кӕндзысты алайнаг бӕхылбадӕджы. Снысан нысан кӕны ӕртӕ ирон, ӕртӕдзыхоны ӕмӕ хур. Цӕмӕй ахӕм хӕрзиуӕджы аккаг чи у, уый адӕм базоной, уый тыххӕй хъӕуы курдиат бадӕттын Стыр Ныхасы районты хайӕдтӕм ӕмӕ мыггаджы хистӕрты советмӕ. Сӕйрагдӕр уый у, ӕмӕ ӕхсӕнад йӕхӕдӕг ӕвзардзӕн уыцы орденӕй кӕй схорзӕхджын кӕной, уый. Хъӕлӕс кӕныны руаджы ныридӕгӕн Стыр Ныхасы къамис бӕлвырд кодта, адӕмы хорзӕхы орден кӕмӕн саккаг кӕнӕн ис, уыдоны номхыгъд. Ӕвзӕрстытӕ цӕуынц авд номинацийы, алы къабазы сгуыхт кусджытӕ. Зӕгъӕм, экономикӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн куыст чи кӕны, уыдоны хсӕн ис парламенты депутат Уататы Зелим ӕмӕ Бӕтӕхъойӕ Нарт Аренӕ чи сарӕзта, уый Мысыкаты Таймураз. Зӕгъӕм, культурӕ ӕмӕ аивады та ис Мариинаг театры разамонӕг не мзӕххон Гергиты Валерий. Сӕрмагонд къамисӕй куы равзара ӕмӕ йыл адӕм куы схъӕлӕс кӕной, уӕд ма йӕ хӕрзиуджытӕм иу бафтдзӕн. Йемӕ ма уыцы номхыгъды ис оперӕйы зындгонд зарӕггӕнӕг Джиоты Вероникӕ, Уӕрӕсейы иугонд командӕйы сӕйраг тренер Черчесты Станислав ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕдыппӕтӕй сты 15. Ӕвзӕрстытӕ райдыдтой абон, фӕуыдзысты та цыппӕрдӕсӕм августы. Уый фӕстӕ Иры Стыр Ныхасы координацион совет рахӕсдзӕн кӕронбӕттӕн уынаффӕ. Ӕрцыди уыцы хъуыды Мӕздӕджы Ныхасы сӕрдар, Мӕздӕджы районы Ныхасы сӕрдар Гуцаты Фридоны сӕрыстӕй уым сӕхи мидӕг ауынаффӕ кодтой ӕмӕ махмӕ сӕ курдиат ӕрбахастой. Ахӕм хӕрзиуӕг скӕнӕм, зӕгъы. Мах ыл сразы стӕм, гыццыл цыдӕр ивддзинӕдтӕ ма йын бахастам йӕ хъуыдымӕ ӕмӕ йӕ афтӕмӕй адӕмы размӕ рахастам. Уымӕй йӕ нӕ барӕм нӕдӕр, нӕдӕр азтӕй, нӕдӕр мӕнӕ сылгоймаг, нӕлгоймаг Суанг национ цӕстӕнгас дӕр нӕм нӕй. Ахӕм адӕмтӕ, чи зоны, разына ӕндӕр нацитӕй мӕ Ирыстонӕн ахъаззаг лӕггад бакодта. Ахӕмтӕ нӕм уыди ортӕ Хуссар Ирыстоны хӕдӕг зонд, сӕ цард дӕр радтой Ирыстоны сӕраппонд. Ӕмӕ ахӕмтӕм дӕр иу ӕркӕсдзыстӕм.